Pass auf, ut geht. Wie schaut's mit dir aus? Er wedelt noch mit dem Schwanz. Der is schon dot, oder wie? Braucht er noch eine? Ja, gut. Ein Nachwedler. Wo is er? Und meine Gefährtin, wohin gehn mer? Is die dot? Ah, do is. Wart einmal, was hat er gesagt? Lies das Tagebuch des Anführers. Ein Tagebuch. Ein Verführer im Banditenlager. Ja, du lieber Gott. Es gibt noch mehr von denen. Das gefällt mir nicht. Das heißt, es gibt noch mehr Ärger. So, was haben sie denn da gehabt? Ein Käfigschlüssel. Is ja die so. Rüstung 72. Ein Mondstein. Ja gut, hat sich gelohnt zumindest. Banditennotiz. Eine Notiz. Ja, pass auf. Kristallstollenhöhle. Was haben sie denn da? Silberbahn. Dunkelstreitkolben. Und da haben sie, was haben sie denn da? Ein Käfer. Möchtest du mich begleiten? Ja, bloß nicht. Einen Käfer kann ich nicht brauchen. Geh durch. Zur Festung Kastav. Und schau mal, was mich da erwartet. Aha, ein Untoter. Das heißt, da oben könnten Magier sein. Wo sind die? Da fährt ein Pferdl um. Herzinfarkt oder wie schön. Das rutscht schon gemütlich davon. Die Festung Kastav. Aha, hab ich recht gehabt. Magier. Unverschämter. Bei den Göttern, nein! Das war schon alles? Wirklich? Dremora, weg. Bimbischen. Himmelsrand. Ja, Mann, in den Sack. Ja, los, Bruder, geht weiter. So, das war schon mal nix. Und das war nix. Ich werde euch. Die dumme Sau schießt schon, bevor ich umschau. So schön. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Bei der andere Taktik. Leider nicht die beste. Euresgleichen hat keinen Platz. Bei der Mutter. Ans Werk. Lenken Sie ein bisschen ab. Sehr fix heut die Stadt. Ja, dieser Depp springt immer rum, gell? Und trifft nix. Freunde, Magic. Feuerresistenz. Hab ich Eisresistenz? Warum nicht, gell? Mehr Stärke brauchen wir nicht. Wieder gut treffen. Oh, Lummel. Scheiße. Bumm, kriegt die Krise. Utgard, wie schaut's denn aus? Sie schaut grad zu. Mag nimmer. Jawohl. Freunde, alles is gelungen. Und gespeichert hab ich. Wir stürmen. Auf mit Gebrüll. So, liegt er schon. Dieser Depp. Wer? So. Kein ernstzunehmender Gegner. Der wird auf den Magier. Der hat doch bestimmt was dabei gehabt. Wenn grad bissel was is. So, dann sind wir jetzt in der Festung Kastav. Endlich. Aber bissel mühselig. So, da kann ich. Die Schwert verbessern. Wer? Ach so. 28, jawohl. Hochwertig. Okay, ugehört. Ich dät mal sagen, wir schauen da rein. Auf sie mit Gebrüll. Wer? Ja gut. Die morschen Knochen zerbrutzelt. Ein für alle Mal. Haben sie en Pizzaofen? Ich bräuchte dringend Heilung. Ich hab so ziemlich alles verbraten. Rindfleisch, nimm her mit. Oh Gott, nicht schon wieder. Magier, schön. Den nagel ich gleich mal einen Pfeil ins Hirn. Ich treffe das. Wie grad der eine. Der Aasgeier. Der Schlung. Und zugehört. So, den Spuk haben wir beendet. Aha, da ist ja da jemand reingekerkert. Ein großer Seelenstein. Scheiße, mehr nix. Ja gut, war gut für die Erfahrungspunkte. Knochenmehl. Freunde, das war's schon. Mehr gibt da nix. Hab ich grad den Kerker geplündert. Das heißt, der Schatz ist woanders versteckt. Wie schaut denn aus? Dunkelpfeil? Kriegen wir nimmer. Blocken verbessert. Ja, das Gute ist, wir blocken hier. Lass mal die Hucken vollhauen. Da, ich hab da nicht mehr. Gut gehabt, hammer Pech gehabt. Die Festung Custer war e Reinfall. So, des war der Satz mit nix. War rein gar nix. Un mehr Muni hammer nimmer. Na gut, gehn mer. Abgeschlossen is zwar nix, aber scheiß drauf. So, wir sausen jetzt dorfe zum Schrein von Azura. Un do kumm ich, moin ich. Dorfe, oder? Tät ich sagen. Schrein, ich komme. Geschwind, auf meinen Samtpfoten. Ach so, der Gurzbuck. So, den armen Fuchs hab ich aa noch zerbrutzelt. Mein Blutrausch. Scheiße, kumm ich wieder runner. Muss ich dorfe. Winterfeste. Wobei, da vorne rundum, hä?